Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Non nangtum aphan nangpaklang video ke, nangtum semi theklonglo. Neli hem sar pen non sajun bom si portha si paple dopik yo. La igun-e pute bikok po. Mulo man han chotun po. Han hancho po non nangke khir asap si jun. Si nangtum semi labangso video langmesen pute like, comment pen un-an share ik tha. Only mane video kaselam pading-o pulo. Mane neli mobile storage kom hek amatsi neli pading-o ke semar daklo, lasi nangtum aphan la-anvet pu semi nangtum lang ik tha. Lapen video semi nangtum kelang pajut ik tha. Jadi apor mesen pute neli mane mesen video semi nangtum aphan nangvan pipan bor-ipo. Lasi pini video ke nangtum aphan la-an nangpaklang. Lasi nangtum kadokave semi nangkelang nangpot chururo. Mo next video le chetong thunang.